A kú dédé àsìkò yìí. Eléyìí tí mo mú wá fún wa lónìí ni àwúre bíbò àṣírí. Ṣá ti wá nǹkan fìdílé? Ṣá ti fìdílé nǹkan? Ẹ jẹ́ kí a fàpèrè ká fi tẹ̀dí. Eléyìí tí mo mú wá fún wa lónìí ni àwúre bíbò àṣírí tó yàtọ̀ sí oògùn owó. Ṣé rí àṣírí yìí? Ó dára gan o. Tọ́lọ́run bá ní kó bá wa ní ara mu. Àmọ́ tá a bá ní ìmùlẹ̀ ní ara, tá a bá ṣiṣẹ́ yìí, ẹ rò pé ó jù báyìí náà lọ ni. Kí ni tá a máa wá? Bá mi lọ wá ọmọ olóńgbò tí kò tíì lajú. Ọmọ olóńgbò tí kò tíì lajú. Ẹ bá mi wá. Ẹ wá rí ọmọ olóńgbò yìí, á pa ni. Tá a bá ti pa, á wá máa kó owó ẹ̀rọ̀, á kó sí lẹ́nu. Owó ẹ̀rọ̀ yìí kò níye o. Ẹ jẹ́ ká máa kó sí lẹ́nu, ká máa kì mọ́ nínú. Ẹ jẹ́ ká wá owó ẹ̀rọ̀ yìí kó pọ̀ dáadáa. A ti wá, ó ti pọ̀. Á wá kó, ẹ bá mi wá apẹ tuntun, apẹ ìjóògùn tuntun. Á wá gbé ọmọ olóńgbò yìí sínú ẹ̀. A ti gbé sínú ẹ̀. Ẹ bá mi wá èso wéréǹjéje tí a mọ̀ sí ojú ẹyẹlé. Òun náà ni a tún ń pè ní olúweje. A ti gbé ọmọ olóńgbò yìí, a ti gbé sínú apẹ ìjóògùn. A ti gbé sínú ẹ̀. Lẹ́yìn tí a ti gbé sínú ẹ̀ tán, ó parí. Ẹ bá mi wá ojú olóńgbò yìí, á wá da ojú olóńgbò, ẹ jẹ́ kó ojú olóńgbò yẹn kó pọ̀. Yóò mú gbogbo ọmọ olóńgbò yẹn tán, a ní rí ọmọ olóńgbò yẹn níta gbangba. Kò gbọdọ̀ hàn síta. Á wá fi odidi atare kan sí i. Ẹ jẹ́ kí a dé pa, ẹ jẹ́ kí a jó. Ṣé a ti jó? A ti lọ̀, ó ti kúnná, ó ti di ẹbu. Á wá lọ̀. Ṣé lúbúlúbú tá a lọ lójú ọlọ? Tó bá ti di àárọ̀ kùtùkùtù, á ṣe àdúrà sí i. Ń tá a lọ yìí, á dà sínú omi ayé. Inú omi ayé là á dà sí. Bá ti di àárọ̀ kùtùkùtù ká tó sọ̀rọ̀ sí èèyàn, á máa lo iṣẹ́ yìí ni. Ó dájú o. Àmì Elédùmarè dájú jùlọ o. Ẹni tó bá nífẹ̀ẹ́ sí àwọn àgbo ọlọ́lọ́kan òjọ̀kan, a ní àgbo ìdákọ́lẹ̀, àgbo alẹ́, afàtọ̀, jẹ̀dí. A ní àwọn àgbo ọlọ́lọ́kan òjọ̀kan. Níbikíbi tẹ́ bá wà, àgbo yóò tẹ̀ yín lọ́wọ́. Bákan náà ní àwọn ọṣẹ lóríṣiríṣi. Ọṣẹ ìtúsílẹ̀, ọṣẹ àgbélépọ̀tá, ọṣẹ ìyọ́nú. Níbikíbi tẹ́ bá wà, yóò tẹ̀ yín lọ́wọ́ láṣẹ Èdùmàrè. Àwa ní nàkàn tán ká torí kan. Orúkọ mi ò yí padà, mi mọ yín àbúrò yín. Orúkọ mi ni Dr. Aviz Abolade, ọmọ Aramide. Ẹ lè fẹ́ pè mí, nọ́mbà tí ẹ máa pè mí sí ni 080 53 13 31 42 tàbí 080 39 33 66 75. Ká fi rí pàdé, ó di wọ̀ bí ọjọ́rọ̀.